Decía Facundo Cabral, el bien es mayoría, pero no se nota porque no hace ruido. Una bomba hace más ruido que una caricia, pero por cada bomba que destruye, hay miles de caricias que construyen. Palabras que me parecen realmente geniales. Y creo que podemos hablar también o aplicarlas a la luz del texto de este día, porque se habla de lo pequeño, de eso que no se nota, la levadura que hace mucho efecto en el pan, pero que es un simple polvito. El grano de mostaza, que es una simple semilla, pero que se convierte en un gran árbol. En lo pequeño podemos encontrar grandes poderes, grandes consecuencias. No te asustes entonces por el Goliat que te encuentras en tu vida, porque Dios ha puesto a un pequeño David en ti. No te asustes por las grandes armas que encuentras en tu camino, porque Dios ha puesto tu escudo en tu vida. A veces nos preocupan demasiado las malas noticias, la mala prensa, nos preocupa demasiado las críticas, nos preocupa demasiado lo que dicen, nos preocupa demasiado que nos hagan daño. Una frase que ha girado mucho en las redes sociales es que, referido a los sacerdotes son como los aviones. Cuando uno cae, cuando uno se estrella, tremendas noticias y todo el mundo se entera. Pero nadie cuenta que hay miles y miles de aviones que giran en el cielo sin ser noticia. El bien es más, pero no hace ruido. La fe es más, pero no hace ruido. La bondad es más, pero no hace ruido. Como esa levadura, como ese grano de mostaza, así también es el cristiano. Quizá no aparezca en las grandes estadísticas, quizá no aparezca en los grandes espectáculos, en las grandes encuestas, pero ese precisamente es el cristiano, aquel que no es que es poderoso porque se nota, no es porque es poderoso porque hace ruido. Ese pequeño grano de mostaza es como la fe, pero esa fe desde dentro puede hacer muchísimas cosas. Decía San Ambrosio, el grano de mostaza es simple y pequeño, pero si se muele, se manifiesta una fuerza inmensa. Recordemos en el Evangelio de otro día que la fe se compara con el grano de mostaza. Y así es la fe. La fe parece sencilla, pequeña, pero si es mortificada por la adversidad, si es atacada por los enemigos, da a conocer su verdadero poder, su verdadera fuerza. No puedo no pensar acá en los mártires, que uno dice, ¿de dónde sacaron tanta fuerza? Fue ese granito de mostaza, fue su fe la que hizo que sacaran esa fuerza increíble. Y cada uno de nosotros lleva ese granito de mostaza en nuestro interior y somos poderosos, aunque no se note. Podemos lograr grandes cosas con esa fe, con ese granito de mostaza que nuestros padres, que nuestros abuelos, que nuestros catequistas han infundido en nuestro corazón. Dice el Evangelio de este día que un hombre toma y siembra en su huerto, refiriéndose al grano de mostaza. Pero esa frase no puedo evitar pensar en José de Arimatea. José de Arimatea tenía un huerto, pero él sentía que le faltaba algo. Tenía muchas flores, pudiéramos pensar. Fue donde Pilato y le pidió que le entregara el cuerpo de Jesús, después que lo habían matado. Y ahí en su huerto, ahí en el sepulcro que tenía, ahí sembró el mejor grano en su huerto. Dejemos que Jesús entre en nuestra vida, dejemos que Jesús esté en nuestro huerto. Que el Señor te bendiga. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.